aki. Ami djis wak. Si, Si, mi ta bai djis rekapitulá, pero promé ku esei nos bai den un palabra di orashon. Laga nos ban tin un palabra di orashon. Tata di amor, na e momentonan aki, Señor, ku nos ta bai kompartí ku otro bo palabra, Señor, laga ku e parti aki ku nos ta studiando por bira sumamente kla nos dilanti, o Tata, i ku nos por komprondé e lokual ku nos ta studiando, ku nos por bai na un next level, Señor, pa loke ta trata e di shete dia aki, e komprondementu di e Sabat aki, pa nos, Señor i Señor, en bèrdat por ta un pueblo pekuliar, un nashon santu, ku finalmente ta bai hiba e mensahe final aki pa asina apurá bo binida. Pa bo por bini, Señor, pa buska tur esnan ku a spera bo i a pone nan konfiansa i a kere den Kristu Hesus i a konosé e úniko Dios berdadero aki, Señor, ku ta bo, i Jesucristo, kende bo a manda, manera bo a bisa, t'esaki ta bida eterno. Danki, Dios, nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Ok. Bueno, nos a yega na un di dos parti di e tema aki. Eigenlijk mi no tin sitanan ku tur e konai den e slideshow. Si nan ta bai bini e part tres si lo mi por tin nan ready. Ya, nos rumannan sa ku ta riba diferente kon mi ta traha aki aya. Ta tin be bo no ta logra kue tur e konai so ta hopi eh. Pa hinka nan den otro, mi ta bezig ku un tema ku mi a kuminsá kuné tambe. Kuminsá bute kon nan gewoon grof den dje, pero pronto lo mi bay present'é tambe aki nanan, un dje djaweps-nan. Tambe nos ta bay wak pa mi djis duna rumannan un brief, bo sa, un ñapa di dje. Despues ku nos drenta den esun ku nos a kere aki. E tema, nan e wak si mi por tin e, pa mi mustra rumannan tòg. Laga mi wak unda e tabata ta. E mas ku ta esaki. Sí, esaki a mi pone riba screen, anto mustra rumannan. Esaki tambe ta bai bini pronto. Ma anto mir'é tòg. E ta bisa, e título dje tema ta Ora nos wowonan ta tapá i e spiritu di protestantismo ta drumí, kiko pa hasi? Dus manera bo ta mira e plachi ei, e mes ta mustra bo kaba. Yen kos ei, ku tabata tin un krusamentu for di e mundu bieu, Europa, pa bai e mundu nobo kual ta Estados Unidos. Bo ta mira protestantismo mester a krusa laman pa por a haña libertat religioso, libertat sivil i un dje dje websnan aki nos ta bai deal kuné. Awor mira te na unda e ta awe den nos tempu, kon krítiko e asuntu ta i den ki tempu nos ta bibando. Dus nos ta bai studia esei. Pero e sabat ta hopi importante ku nos ta studiando pasobra e ta bai un bon wega eigenlijk na final. Dikon? Pasobra e sabat ta mustra òf apuntá na e Dios berdadero. Ok, anto den e e tema ku a mustra rumannan hoy, di protestantismo, ora nos ta bai studia ku ei den profesia, nos ta bai mira ku uiteindelijk ke a pasa ayera, mi ta kere ta ayera, si, ayera nos ruman Sotis a trese e Captive Bride, e kapitulo uno, Kaminda el a touch e parti di United Nations. Anto segun nos ta bay studia e tema ku m'a mustra hoy, bo ta bay mira e ora ey e konekshon ku, pasobra kòrda bon, nos komo Adventista di dia ta un iglesia protestant, right? Nos ta, nos ta, nos ta suppose of, si, suppose di protestá kontra e sistema papal aki ku Laga bisa nos pioneronan a cruza laman bai laga. Right? Pero ke a pasa? Tin un baimentu bek Europa, tin un baimentu bai bai bek e mundu bieu. Ok, pa bai join bek ku e sistema ku una bes a bai laga i awor a keda bai na dje. Anto e sistema ei, e sistema papal. ku ta na e otro banda di laman, den Europa, ta kere òf mihó bisa ta kita e parti di kreashon i ta bini ku evolushon. Anto ora ku bosan bai studia mas ayá e den e dokumento di Captive Bride, bo ta bai mira ku United Nations tambe ta para pa evolushon. Right? No kreashon. Anto siendo ku nos komo protestantnan ta kere den un siman literal di kreashon, ku e di shete dia Sabat, pasobra dikon e Sabat ta apuntá na e Kreador di shel i tera, laman i fuentenan di awa. Dus nos tin un Kreador, nos no a bin fo'i nowhere, right, gewoon un eksploshon etcetera, pero nos ta bini di man di Dios, un Dios todopoderoso ku a krea nos. Right? Anto, e Sabat einan ta bay un wega masha special mes. Pero nos ta mira ku dor ku protestantismo a krusa laman bek, ok, mi ta duna bo un bes, ta duna bo un ñapa, ok, dor ku el a krusa laman bek, e tin ku entregá e Sabat. Pasobra e sistema papal no ta deal ku e Sabat di shete dia, pasobra e no ta deal ku e Kreador. E ta e anticristo, ok? E ta kontra Cristo, kontra Dios, kontra e Kreador. Dikon? Pasobra ta e dragon ta dirigiele den sentido primario. Ta Satanas, ta Satanas ta dirigí henter e sistema ei, sistema papal ku su yunan tambe ku ta bou di dje. Ke men, ei bo ta bai mira ku si protestantismo a join hand e tin ku give up e Sabat i aseptá un Sabat falso. Nos a mir'é? Nos a mira Heibert, sí? Heibert su man. Ayer m'a lesa e buki di konflikto Sí. den pasobra m'a bai Stanley Menelo lokual ku soti dja bai den dje pero m'a lesa 36 kompleto anto ta bisa bo ku E nan tambe ta papia ku di Sabat, e ta bisa lo ta deklará ku hende ta ofendé Dios pa medio di violashon di e Sabat dominal, dominikal, ku e piká aki a trese kalamidat ku lo no para te ora e wardamentu di djadumingu ta ekstraktamente renforsá i esnan ku ta present'é. Sí, sí, bèrdat. A ver, e pasobra berdad nan ta bisa. Bo ta ei ku mi, Steven? Sí, sigur, sigur. Bo skucha mi, toh? Ha? Bo skucha mi, toh? No, abo ta skucha mi por lokual ku mi a lesa hoy? Sí, sí, sí. Nan, awel te sí, m'a para lesa anto maña i sí, hopi importante ora m'a lesa el, wen di Claro. Sabat. Sí, mane bo di, mane e parti ta importante ku ba ba highlight awaki, Heibert, pasobra tin nan ta bay iba. E nan ta bay iba finalmente ku esnan ku ta para pa e tambe protestantnan berdadero ku ta para pa e Sabat bíbliko, dikon pasobra e ta e ta mará na nos adorashon na nos Kreador versus adorashon na e bestia i su imágen. Ok, ta un kontraste di dje. Dus esnan ei, manera bo a lesa awor, ta bai haña den tròbel. Dus si nos ta fiel, nos ta para pa Kristu, nos ta bai haña nos den e tròbel kontra e mayoria ku tin e sabat falsu, esta e lei e domingo, right? E dia di solo. Dus ei e ta bai hiba, anto p'esei mi a bisa hoy, e ta e ta e ta ferfelu ora ku asta nos dirigentenan ku a join ku United Nations Anto firma e asuntu aki, anto den e documento cu tiki tiki rumannan ta bay ta lesando, bo ta bin dal den e parti evolucion. Y bo ta bin dal eur e evolucion, bo ta bin lenke finalmente na e djadomingo, pasobra djadomingo adoracion di solo no ta adoracion na Creador. Right? Dus e nan nos ta bay end up, pero ta p'esei fe awoki Dios ke prepara nos pa nos por warda e Sabat y tin e comprension di kico e e Sabat realmente ta. E no ta solamente e di shete dia anto punto. Kico tin riba e di shete dia? Esey ta e point. E ta e di shete dia, pero kico tin? Ki ta. Ki ta tuma lugá eiden? Kiko Dios ta verwagt di nos den e shete dia, e di shete dia? Un ra, laat mi kue un ratu djis Isaías, sí, Isaías 58, djis pa nos haña un ñapa eigenlijk ku hopi bia nos por ta wardando e dia number shete, pero sin ta wardando e sabat riba e dia number shete. Ta gewoon un dia por ta nos ta stop di traha of pidi liber di trabou, pero finalmente nos no a warda e sabat. Tog, uiteindelijk. Anto, e ta bisa den Isaías 58, Isaías a kuminsá, wak aki, boso ta papiando ku e pueblo di Dios, eh. Anto e ta bisa, Te akinan Isaías no ta papiando ku Pentekostal, Katóliko, Mormon, Testigu, nada di eseinan, sino ku Israel mes komo pueblo ku tin es e di shete dia, ku tin e mandamentunan di Dios. Anto e ta bisa, Grita duru, no tene den, halsa bo bos manera trompèt i mustra mi pueblo nan transgresionnan i e kas di Jakòb nan pikánan. Ke men di ta loke eksaktamente loke Dios ta hasiendo awe tambe den e tempu aki. P'esei ta sumamente eigenlijk peligroso di bisa pa no grita, no tene aden, no grita, no halsa bo bos manera trompèt. Anto te enemigu ta hasi esei, paso e no ke pa protestantismo of nos protestá, e ke pa nos keda ketu, e enemigu ke pa nos keda ketu, ya nos i sobrá rumannan ta keda den piká, pa ora Hesus bini nos no bai salbá. Right? Dus e ta nèt apuntá riba esnan ku ta protestá, bisa ku nan ta diabel, anto esnan ku ta keda ketu, pasivo, trankilo, kab'é abou, ah, eseinan ta esnan bon. Right? Entonces, esnan ku ta hasi lokual e yamada, manera Isaías 58, unu aki ta bisa, esnan ku ta grita duru, eseinan diabel ta yama nan diabel. Ok, Heibert. Sí, bo manda na laria, dal bai. Sí, e lokual ku mi a lesa awor e ta bisa bo tambe esnan ku ta presentá e demanda di e di kuater mandamentu i ta i asina destruí e referensia di djadumingu ta hendenan di tròbel, manera Steven ta bisa hoy, ku ta preferí nan restourashon pa fabor divino i prosperidat temporal. Anto e ta bisa bo tambe ku esnan ku ta honra E ta bisa esnan ku ta honra Sabat di Beibel lo ta denunsiá komo enemigu di lei i òrdu, komo kibradó di restrikshonnan moral di e sosiedat, kousando anarkia i korupshon i yamando hustisia di Dios abou riba tera. Ja, a mira, net kontrali. Net kontrali nan ta hasié bèrdat, Steven. Sí, pasobra e hendenan, bo a mira, esei ta protestantismo berdadero, eh. Dus nan ta protestá kontra e e e lei falsu e djadumingu, pero ta nan ta wòrdu yamá esnan ku ta buska tròbel. Anto esnan mes ku ta buska tròbel ta mirá komo bon. Ke men e koi bo ta mir'é tantu paden den iglesia komo pafó di iglesia bo ta bai mir'é. Ainda nos tin e semi-libertat religioso. Ok, pero un bek lo ta bai mira ta bai bira mas pisá. Anto ora ku nos bai touch e tema ku mi a mustra hoy, bo ta bai mira na unda nos ta realmente den e tempu aki, kaminda e Sabat ta wòrdu ataká klaramente awoki. Men awoki no tin asuntu di ko di binti aña pasá ku ya bo sa e Sabat t'ei, djadumingu tambe t'ei, kada ken ku nan dia. Pero awoki nos ta mirando e atake a bira muchu mas pisá riba e Sabat. Ke men diabel ta boldly, ke men di sali kla kla dilanti bisa ku ta djadumingu ta e dia. Ke e koki, awoki nos ta einan mi ruman, ke awoki nos tin pur evidensia ku e Sabat ta bíbliko versus un djadumingu. Men awoki si tin un hende ta bisa e no ta mir'é, Ta pasó, ya, kisas nunca e no hay informacion, of el a ñe pero e no ke mir'é. Ok, hey. Nos ta, sí, nos ta bai mir'é un deki den ora mi kue e, e otro tema. Heybert, dal bai, mira bo man of Steven, no. Ant Steven, Antoano, mi no a kabi lesele kompleto, pasobra ta hopi importante. Mi a laga 103, ora mi ora mi ora mi tin chèn mi ta bai 504 ku 505, mi ta kabi lese kompleto, pero despues e ta bisa bo esaki aki, pasobra mas hopi importante, pasobra e ta bisa bo segun e iglesianan protestant ta ninga e argumentonan limpi di e struktura na defensa di Dios su lei. Nan lo anhelá pa silensiá esnan kende su fe nan no por tumba ku Beibel. Maske nan siega nan mes bista p'e echo awor aki ta adoptando un ruta ku ta guia na persegushon di esnan ku konsientemente ta ninga di hasi loke e sobrá mundu kristian ta hasi i rekonosé e demandanan di e Sabat papal. Ah. Tremendo. Ha, bo, ahora quieto. Ah, wel, sí, maar nee, maar koe, boy, ey, but net, net, e capítulo ei ta klop ke tema ku nos ta studiando aki. E ta hopi bon conexion. Tremendo, mi ruman Eibert. Anto, e ta bisa yora ei, e profeta ta bisa nos, na comienso di e tempu di tròbel, nos ta wòrdu yená ku e Spiritu Santu i nos ta bai dilanti proklamando e Sabat mas kompleto. Ke men? Nos ta mirando e sita aki di hermano White den Early Writings, página 33, oh sorry, 28 segun mi, sí. E ta, e ta, wak, e ta bai tuma lugá un beki. Pero e ta un, e ta un sita kresiente, ke men, e ta un, e ta un sita, mi ta bolbe lesa atrobe, e ta bisa na komienso di e tempu di tròbel, right, ora ku e tempu di tròbel kuminsá, E ta bisa nos ta wòrdu yená ku e Spiritu Santu pa proklamá e Sabat mas kompletu. Ke men? Ora mi para ketu na e sita akí, mi ta puntra mi mes, Señor, ei, si nos ta bai ta proklamando den e tempu ei e Sabat mas kompletu, anto manera bo a lesa hoy Heibert, ku e e proklamando e Sabat e koe ta kousa persekushon, Dios ta nifiká e ora si nos ta bai prediké mas kompleto, ke men di siendo ku nos ta, ke men a bisa fo'i loke nos ta siendo awoki, anto nos ta bai mas kompleto den dje, e koi ta bai lanta inevitablemente persekushon. Wak, si nos tin miedu awoki di wòrdu persiguí entre rumannan òf wòrdu yamá nòmbernan, ke kosnan ei, right? Nos no por, nos no por para den e persekushon. Si awoki ménos ta kuri pa nòmber, ah, nos ta kuri pa nan, so si nan bisa, ah no, si bo ta asosiá na X grupo, no bai nan, ta diabel, ta kiko, si awoki mes nos ta tembla p'e koi, nos no por bai para den e tempu di persekushon. Pasobra ora bon, awoki ta dos, sinku, seis, shete ruman por ta ta bisa algu di bo. Pero den e ka ora ku e koki tuma lugá, e lokual ku bo a lesa hoy Heibel, ta mundu kontra bo. Ke men di, no ta tres shete ruman kontra bo, ta mundu ke men, ora ku mundu bai kontra bo ta esnan ifó plus esnan paden kontra bo. Entonces si awoki nos ta tembla, mi rumannan stimá, kiko ta bai para den e tempu ei? Bo ta kere nos por para pa nos fe? Si awor aki nos ta shake un tiki, ah, nos tin miedu di bisa ki nos ta kere, pensa, nos por bai para den e tempu ei, mi ruman. Ta fe awor aki bo tin un train bo muskulonan spiritual, bo muskulonan di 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 para pa pa Cristo, bo backbone, ah, bo mester awor aki den ko chiki pa bo para pa kos grandi. P'esei Hesus a bisa, Esun ku ta fiel den e poko, riba nan e ta pone nan riba hopi. Pero nos mester ta fiel den poko. Right? E ta kuminsá den kos chikí. Oké. Dus nos ta bai ta proklamando e Sabat mas kompleto. Awor, mi pregunta yori na rumannan ta, si nos ta bai proklamá den e tempu di tròbel e Sabat mas kompleto, E ora e pregunta ta kiko nos ta proklamando aktualmente anto? Quizás si rumannan a para ketu riba dje. Si hermano bai ta bisa nos lo ta bai ta proklamando e mas kompleto, anto e ora ta ki nos ta bezig kuné awor anto? Right? Nos por stick na loke nos tin òf nos tin ku buska mas a fondo e nifikashon di e Sabat. Nos por dal pega kaminda nos ta aki òf nos tin ku sigui studia mas i buska mas i pidi mas pa Dios por yuda nos pa pa komprondé e Sabat aki mas profundo ainda. Ok. Nos tin ku buska mas, mi ruman Steven, i sigui bai den profundidat pa asina Dios yuda nos tambe pa nos por perseverá. Pasobra un ta asina asina, nos tin ku hasi hopi orashon tambe pa e oranan aki, pasobra ta Dios so por bulaga nos ta den e momento duru ei pa por sigui hasi su palabra, duna su palabra na otronan. Si no nos no ta want'é, bèrdat? Pero nos mester hasié ku guia di Señor. Amèn. Tremendo. Wak, e e e parti aki no solamente, wak, paso si nos ta solamente warda e Sabat komo dia liber, tampoko nos no ta bai hale den e tempu di persekushon. Paso No. no ta no ta simplemente e dia. Right? Ta un konfiansa i dependensia riba e Dios ku a establesé e dia aki, ku a hasié santu, ku a bendishon'é i ku a sosegá riba dje. E Dios ei, pasobra ora bo nos a lesa siman pasá Isaías seis seis 23, tambe ta bisa bo ku tur nashon lo bin buig su dilanti. Right? Ke men e Sabat No ta gewoon e dia solamente, pero ta e kos ku nos ta bin topa i hasi riba e dia ta e kos. I e dia souiso, e e e periodo ei ku Dios a bendishoná, santifiká i a sosegá riba dje. Men ta mas ku un kos ta tumando lugá òf tin ku tuma lugá riba e di shete dia. Heibert. Bisa bo tambe den e buki ta bisa bo tambe e dignitarionan di Iglesia i Estado lo uni pa soborná e persuadí òf obligá hende di tur klase pa honra djadumingu. E falta di outoridat nan divino lo ta suplí atraves di leinan opresivo. Korupshon polítika ta desostrá amor pa hustisia i rèspèt pa bèrdat asta na Amérika liber. Gobernadó i legisladonan djis pa sigurá fabor públiko lo entregá na e demanda popular un lei obligatorio pa wardamentu di e djadumingu. Libertat di konsiensia ku ta kosta un sakrifisio asina grandi lo no ta respetá mas. Den e konflikto ku ta bin pronto nos lo mira palabranan di e profeta ehemplifiká, Awor e dragon lo bira furioso riba e muhé, el a bai pa bringa ku e otro yunan di e muhé, esta esnan ku ta kumpli ku e mandamentunan di Dios i ta keda tene na e testimonio di Hesus. Revelashon 12, 17 ta bisa esei. Correcto. Amen. Ah, tremendo. Amen. E Pasobra, koki ta serio koki ta, Steven. sigur, Mane mi ta sigur. lesa. Juist, pasobra e, e lokual ku bo ta lesa ei, eiber ta aktual. Kuma e kobo ta lesa no ta ko di ke men nos bisa di aki 50 aña. E, e ko ta tumando lugá, pero numa e no a bira e, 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 nan a bisa sinki, e, e no a bira persekushon ainda. Completamente. Ke men di awor aki e ta na inicio, ta primi, ta primi pa e koe por para bira e ley obligatorio. Enton ora bira e ley, di me tin fase, eh. E ley dominical ta den fase, ok. Bo tin e fase ku ainda bo por hasi cierto ko, e ta ley si, pero ainda bo por move un tiki, pero ta yega e fase kaminda e bo no por move mas. Enton, ki ta pasa? E lokual ku bo a lesa awor, Eibert, ta, si mi ta bisa di e tema ku mi nos ta bai den dje pronto, esun ku mi tin riba pantaya aki, ei den nos ta bai trat'é, e lokual ku bo ta lesa ei, nos ta bai trat'é den e tema aki, ku e bèrdat presente pa bo mira ku hey, unda nos ta i ku tur loke bo ta lesando awor, Eibert, Ta locual cu nos ta tumando lugar actualmente, solamente e no a yega ainda di ta persecucion debí cu ainda tin e libertad religioso den cierto porcentahe ainda. Ok, Heibert. Sí, mi ta haña e lokual sotinan tambe ta hasi na Kòrsou i tambe ta hopi bon, pero mi sa ku nan a kuminsá na Hulanda, un primo di mi tene na Hulanda hasié, pero e joinmentu ku hende na kas i tambe ta hopi bon pa komienso tambe, un parti, Steven. Sigur, sigur, mi ruman Egbert, Promé sigur. ku nan kuminsá ku kuenti misa ku kio, bo sa kon? Sí, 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 bo tin rason, bo tin rason, Egbert, Sí, pasobra bo tin ku kuminsá train. Sí. Pasobra, wak, manera nos bisa manera e home church, pa hopi hende mira e kos awor aki komo, ai, ta un separashon, e rumannan separá, e ruman, wak, si bo para ketu mira e tempu ku nos ta biba den ei, manera bo ta bisa ei, ta nèt awor aki e koki mester, e mester, souiso e mester responsabel, e mester ta, e mester den, e mester tin un òrdu, e no por ta pa Sí, loko bo ta i kuminsá ku neno, bo kompondé? Sí, juist. I no ku doktrina straño, ke mesun doktrina ku No, nos no, ta no, no, no. pe komo iglesia, right? Pero ke home church, right? Anto den home church, ora bo tin e ko'i eiber, paso e lokual ku bo ta lesando ta hopi aktual, ku nos te ora ta preparando pa un tempu di tròbel ku ta djis trai porta aki. Awor, si bo sinti henter e tempu ke tu bai den iglesia ta kore trei, wak, souiso ta bon pa bo respetá bo lider ku bo kosnan, pero si bo ta simplemente kore trai dje koi òf stèns riba e koi, anto bo no a krea un madures, pasobra home home church ta bai siña bo madures tambe, right? Pa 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 bo ta pa bo ta pasobra e home church mester tin mas kaminda tin home church, mester. Right? Enton kaminda nos por siña e responsabilidat ei, e e ta kuminsá na bo kas, eh, ku bo famia òf bo si ta bo so, abo ku bo yu, loke sea ta e hende ku bo ta huntu kuné den bo kas i den tambe ta kuminsá. Bo manera so ora ku nos wòrdu kòrtá kitá, manera bo a lesa hoy den Conflicto de los Siglos, ku nos no por adorá mas den gebounan, bo ta kai. Anto kiko a pasa na Covid? Wak kuantu ruman a a a stòp di kongregá, nan no ta bai niun sèl, niun iglesia, niun home church, nan ta bai nada mas, nan a keda na kas, tin ku kai fefe, tin ku bai mundu bèk, tin ku bisa oke mi so ku mi so. Ke men di, pasobra e ruman no tabata prepará pa e koi. Anto awo ku tur e ta kore bai iglesia grandi bek, un beki ora ku e bai bole sera bek ke no bai abri mas, kon ta hasi awo? Mi sa si rumannan a kapta ku anto lain lain bisa rumannan esaki prome ku mi bai seke bo eiber, wak, no pensa mes rumannan ku nos por gewoon sigui kongrega largu via zoom tampoko. Pasobra ei tambe nos ta bay wòrdu kontrolá. Ma e e ta hiba nos bèk na un sèl òf home church òf algu físiko. So nos no por bay kongregá via internet. Asta tin un, si bo no ta bay mee ku e sistema di gobièrnu ei, bo no por konektá ku internet tampoko. Si bo wak awòki, mi rumannan, bo wak Antes bo ta yega gewoon manera awor aki antes bo ta yega ku un un easy phone. Bo ta kòrda e tempu di easy phone? Bo ta kumpra un easy phone despues el a bira chepi ku karchi kikonai. Anto ki ta pasa? Promé bo ta yega kumpr'é gewoon pero despues bo tin ku duna bo ID, nan ta eksigí e kuenta di banko, nan ta eksigí esaki, tòg nan ta mara bo e number na bo nòmber, e number na bo adrès. Ke men di si bo nòmber no ta den esnan, ta pa loke ta trata internet òf telefòn, si bo nòmber no ta den esun ku ta bai mei ku e sistema, bo no por konektá. Nan a bis'é kaba, fe den tempu di covid nan ta papiando dje ku e kaba, ku ta bai bin un digital ID. ID digital y sin e coy bo no por conecta. Mandy, e cos ta hiba nos bek mi ruman Herbert na e home church, na e iglesia na cas. Ah, nan por bringue awoki cuanto cu nan ke, pero ta eye cu ta bay hiba si. Men si no ta awoki, si bo no ta join awe, bo tin cu join si tin tempo, bo ta join mayan toch. So ta eye ta bay hiba. Con cu bo bolbe? Mi ruman Herbert, papia cu nos. Ta p'esei mi a bisa no, ta p'esei mi a bisa e e e e e e lokual ku di home church ei, e ta bien importante manera bo a bisa e koe ta bin bèk ku ku kosnan, pero manera mi ta mira, mi a mira tantu hende ta bini nos iglesia awor ku bo mester mira nun djendenan ku ta bini, mi mira nan bin mas. No, no, No no. un mande, anto e home church ta hopi importante pa bo kuminsá fe awor aki kuné pa ora ku e kue bo di sorpresa, bo santa den dje kaba. Juist, juist. Bo un mande? Korekto. Mm. Ya e kos ta, bo tin e kustumber kaba. Eigenlijk di, di, ke men nos bisa bo tin e madures spiritual ei ku bo por drai. Right? Bo por prediká, bo por hinka un ko den otro, bo por harma un ko, bo por trese un Bijbelstudie, bo por guia e karnénan, pasobra bo tin e madures. Juist, bo tin e madures. Ma e koi ta hopi importante, anto e ta bin sera den e Sabat. Komo ku men bo ta bai mira e importansia. Wak, p'esei mi ta bisa hopi be, si nos proklamá bèrdat e Sabat, no solamente e di shete dia, Pero e kontenido di e Sabat, kiko ta enserá? Kiko e ta hasi? Mi ruman, mas hende lo bai apseta e Sabat, so nan lo bai mira ku no ta solamente un dia e kos ta. Por si ta kuestion di gewoon un dia, anto mi ta skohe mi dia. Pero si mi mira ku mi no tin opshon pa skohe, pasobra ta riba e dia ei Señor ta warda mi pa bendishoná mi. Right? Pa sigui ku mi den e proseso di santifikashon. Hiba mi, asina prepará mi pa hiba mi na glorifikashon, anto ora mi mester riba e sabat seka Señor. Ta unda m'a pa bai? Ah, mi bai, mi bin djadumingu, m'a bula e dia, m'a faya, m'a yega lat. Right? Mi bin promé, right? M'a bin sin prepará. Dus, Dios ke prepará mi seis dia. Rai kana ku mi den seis dia pa mi mira kon Dios ta obra. Seis dia lo bo tra. Kon Dios ta obra den mi bida den e seis dianan ei? Anto ora mi por bin ku, manera Salmo 150 ta bisa, ah, laga tur loke tin rosea alabá Señor. Mi ta bin ku, manera ku kanto, manera ta bisa, ku goso, right? Ku tur e instrumentnan aki bin alabá nos Rei i nos Kreador i nos Salbador, e Dios di Sabat, right? Dios di Sabat. Den wak, manera Ishma, bo ta kòrda Ishma ba papia bia siman pasá di dje, e selebrashon riba e Sabat, un dia di fiesta, un dia di goso, Pasobra te dia ei bo ta bin selebrá, kompartí, duna testimonio ki grandi Dios ta, ki el hasi pa bo durante di e seis dianan. Trae lombe ei, kon el hiba bo te n'e di shete, i bo tin ku gradisié. Kiko mas sobra? Trae te men sabat, nos ta bai wak mi rumannan, mi ta dunando bo pida pida, pasobra e kos aki ta bai bira un kos masha dushi mes segun ku nos ta studiando Akinan. Dal bai mi ruman Egbert. Steven, pero e koku tambe den sierto iglesianan, ma tene esou di ta papia ku e dje ku e fiestanan ku di Vaderdag, nan ta bai buta ku di Vaderdag dia 20 ku ko, tambe ta kos bon den iglesianan. Ya, mi a komprendé e parti ei. Anto ya, mi ta komprendé tambe e kiko hende, otro hende ta bisa en kuantu esei, pero mi ta bisa Pa bon rasonnan ku por tin òf kekonan ei. Wak, ora bo mira e Sabat, esei mi ta bisa atrobe, òf segun ku nos ta bai studia e Sabat, nos ta bai bai diep den dje, bo ta bai mira ku no tin espasio pa Vaderdag. E ta kai afó outomatis. No tin espasio pa Moederdag, ni dia di mama, dia di hende muhé. Mi ta komprondé ku tin be, ya, ta riba Sabat bo ta haña e rumannan, bo sa? Riba sabat tur hende ta bin, etcetera. Anto nan ta bisa nan ta schuif tur kos numa riba sabat, pasobra ya, den mayoria hende t'ei. Pero si e sabat a haña su su lugá i su nifikashon, outomátik, wak, dor ku, no sa ki ta pasa ei, pero dor ku e sabat no ta bisa ta gewoon un dia ta, pa mayoria di nos y no e no tin su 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 saus mes manera mester tin, bo ta bai yené ku kos. Pasobra ya no tin nada otro pa hasi. Bo ta yené ku vaderdag, bo ta dal un dia di San Valentino den dje. E sabat ta un tiki saus, pasobra bo tin ku yené. Pero. Ora ku e wòrdu yená ke koke tin ku wòrdu yená kuné, anto vaderdag ta kai afó gewoon. Nos no tin lo kaba, no tin tempu pa e ko'i. No tin tempu pa di ansiano, dia di ki, no tin tempu paso e koku nos ta bin hasi nan, nos no tin, tempu no ta bin yega nos. Sí, bèrdat. Dus Pero mi ta es, mira ku e dia bèrdat ora mi lanta ku kofi trempan bo ta tende e paranan ta fluit ku ko pero bo ta mira ku ta un otro un dia diferente fe di otro un dianan si ketu. Mi sa bin sin misa ketu ku e go asina so. Sí, sí, sí. Pero bo tin ku mir'é, bo tin ku eksperensi'é. Sí, bo ta eksperensi'é sí, wa. Sí, es pasobra tin hende pa nan, pa sierto hende, òf e mayoria anto, Ta esei ta e dia komersial. E dia ta e dia hasi hasi kompras ku plaka ku kiko ta e dia ta e dia. Awor pero Dios ta kambia nos chip, el a kambia nos sistema, nos ku nos ta riba un otro frekuensia awor. Right? Ok, Smith, mi ta kere soti o Sherwin, Sherwin. Mi tin prepará pa bai. Sí, Maro bon dia, hermano. Maro bon dia. Dikon nos ta kere ku Sí, dikon nos ta kere ku loke a pasa den pasado ata nos ta krusa laman ta bai Europa bèk? Sí. Dikon? Pasobra si bo mira bon, dor ku a hasi union ku Roma, Ja. anto ke a pasa? Nos a saka santuario afó. Nos a saka e mensahe di tres angel afó. Anto kiko ta sosodé? Ora ku tur e kos tin sosodé, no tin peso mas, pasobra anto saka profesia tambe. Ja. Pasobra yende ta bisa, Wou kise nos a kuminsá studia profesia. Profesia kiko? Den historia bo a keda. Profesia no, bo mester tin konosementu di e geopolitiko djawo. Ja, ja, Anto makes sense. Ja. Bijbel, anto profesia pasado. Anto e ora ei bo ta bai link nan ku otro. Pero si bo saka santuario, bon sa unda bo ta. Ba saka e mensahe tres angel. Ya, ese mensahe tres angel di mes ta bin ora bo konosé geopolitiko tambe. Anyhow, tur e konan ku bo saka, anto ta pa yena e parti di fiesta di di Roma. E moederdag, e dia di di kon nos ta bisa? Hende muhé. Esaki, esaya. Anyhow, yena e programa ku tur e kosnan ku hende gusta mundano. Anto e ora ei di mes no ta sobra lugá, anto ki ta pasa? E e mente tambe ta kai atras. Paso e ta wòrdu opvoeden ku e e profesia ni ku e mensahe di tres angel. Esei ta loke ta sosodiendo awor aki. Anto den home churchnan ku ta buskando den otro sistema, p'esei nos ta keda vital. Bo ta keda ku sheitu, bo ta keda ku ánimo, bo ta bira manera un guerero. Pakiko? Pasobra bo ta wòrdu e Spiritu Santu ta yena bo. Esei ta sosodé. Asina mes, asina mes. No, tremendo. Sí, tremendo, tremendo. Ja, es di e, e, e parti ei ta hopi importante pa bo kue bèrdat di profesia pasado i bele na unda nos ta den tempu aki i hasi e konekshonnan real manera Juan tambe bisa pa buta e hachi na rais di e palu. Ke men di nos no mester lubida esei pasobra esei ta hasi e wak e kon mester Profesia mester ta hopi hopi aktual. E mester ta, manera nos ta papia, bèrdat presente. Ke men un bèrdat p'e tempu aki. Ke men di e tin ku hasi su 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 konekshon ku e tempu aki. Si otherwise bo keda den historia. Anto ta great pa bo sa historia ku ta hopi bon, pero bo no tin nada pa ofresé aki aktualmente awe. Wak, e iglesia Adventista Shete Dia ta un iglesia di profesia, E ta un iglesia, of ku e mester ta un iglesia di bèrdat presente, sino e no tin funshon. Right? Si nos no ta di bèrdat presente of no tin bèrdat presente, Nos no tin funshon. Pasobra ora bo yega awe segun hende, ki bo ta bai dun'é? Historia so? Ki bo ta bai dun'é? Zakeo so? Bo tin un kue Zakeo si bo ke, pero hink'é de tempu aki. Right? Bo por kue Juan Bautista si bo ke, pero hink'é de tempu aki. Ke men, e hende mester por mira kiko a pasa ya, pa bo por mustr'é ku historia e ta ripití. Anto kue e Juan Bautista bot'é awe den e tempu i hasi e yamada pa e hende por tuma e responsabilidat aki. E tambe pa nos, por ehèmpel, si papiando di Juan Bautista, nos por kohe hopi otro ehèmpelnan mas, pero pa nos por ta den e mesun setting ku Juan tabata ta den preparashon pa e promé binida di Hesus, Right? Awoki nos pa e segundo binida di Hesus. Otherwise e mensahe no tin sentido di keda den pasado. Right? Pero awo, mi ta mi ta bin pa Wever, pero ami tin ku clausura awoki mi ruman stima. Sorry ku e tempo ta kortiku asina, mi no por a bai den mas kos. So mi tin ku bula afó awoki woki. Woki woki mi tin ku bula afó. Dus Heber dale den kortiku. Sí, pero wak, mi ta p'esei wak, no, ma bai busk'el ku e ta bisa bo ku es de Sabbat is een heilige dag omdat God deze volgens de Bijbel heeft ingesteld en gezegend. Het is een wekelijks ritme om te stoppen met werken, stil te staan bij de schepping, de ziel rust te geven en tijd vrij te maken voor God. De belangrijkste reden waarom deze dag als heilig en bijzonder wordt beschouwd zijn, God rust volgens het scheppingsverhaal, rustte God op de zevende dag van al zijn werk. Hij zegende die dag en maakte hem heilig, waarmee hij de mens een vaste ritme voor rust voorschreef. Tambe. Anto e nata nabi Éxodo binti no. Juist, Amen. juist. Éxodo 28 te ku djesun. Tremendo. Danki Herbert. Ke men di stay tuned mi ruman otro siman djaweps nos ta bay sigui duik den dje. Manera mi a bisa caba nos ta bay mira santificacion pasobra Ezekiel 20 diesdos ta papia di dje ku Dios a duna nos e sabatnan pa por santifica. Ke men di anto bo ta bay mira ku e sabat un señal manera ta bisa den Ezekiel 20 diesdos anto pa bo mira ku Si nos ta bini adorá Dios riba e di shete dia, mester tin un, e, e mester tin un señal, no solamente di e di shete dia, pero tambe loke Dios ta hasiendo den nos. Anto e koe ta bai marka, e koe ta bai marka e lus òf, òf bria, e lus eigenlijk, manera Hesus a bisa, bo no ta pon'é den un, den un hèmber, tap'é bo un hèmber, sino bo ta but'é riba algu. pa e lus por lusa eigenlijk tur rond. Dus e pueblo ku ta warda Sabat mester ta un lus. E Sabat ta un lus. Ta por nada e hermana mir'é ta bria ku lèt, e hermana White ta mir'é ta bria ku lèternan di oro. Right? Pasobra ta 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 un lus e Sabat ta trese pa e mundu. E hende tin bisa bon ta ken e hendenan aki ta ku ta reuní riba Sabat? Nan ta diferente, nan ta otro. Nan ta man'é, ah, nan kara ta bria. Ah, nan ta man'é otro fo'i tur otro. Enan ki ta lif, nan ta amabel, nan tin amor den nan. Enan ki ta stima, enan ki ta otro. Nan ku nan ta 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 yuda otro. Right? Nan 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 no ta pasa hamber nan ku nan. Dus, e e ora ku bo wak e Sabat, manera Ezekiel, mi no haña chèns awor di les'é Isaías 58, nos a lesa e promé vèrso, pero les'é kompleto, Isaías 58, ora bo tin tempu, anto bo ta bai mira ku e e israelitanan aki, nan a warda e Sabat segun nan, pero pa Dios nan no a warda e Sabat. Pasobra dikon? Tanten ku nan tabata ward'é, Yuna, si tur e konai, nan tabata bati nan prohimo. Right? Nan tabata trata nan prohimo malu. Anto Dios a bisa te koki, mi ta boso ta yama yuna i orashon ke konai? No. Anto e ora ta bisa, si bo yama sabat un delisia, Right? Anto e ora ei, Dios a laga bo kore riba e alturanan. Keba bo mira e, ta ora ku bèrdat nos haña e kombershon, e spiritu di e Sabat, e spiritu di e lei, i no solamente letra di e lei, e ora ei ta bai make sense, tantu pa nos komo pa esnan ku ta wak riba nos. I nos ta bai bira un testimonio bibu ora nos warda e Sabat aki. manera Beibel ta dese, manera Dios ta deseá pa nos ward'é. Anto mi ta bisa, Señor, awe pa nos por klausurá, yuda mi warda e sabat manera abo ke, no manera mi ke òf mi a kustumá di ward'é. Laga mi haña sentido di e sabat pa ora ku e marka dje bestia wòrdu instalá pa lei, dor ku mi tin e konekshon aki ku Dios riba su sabat, pa nada di mundu lo mi no por laga e sabat aki i aseptá e promé dia di siman. Right? E mester un koko, Señor, mi no por lag'é. Señor, e delisia ta pa mi bini den bo sabat, riba bo dia santu. Right? Maske e diablo skuif e promé dia mi dilanti ku tur su benefisionan, mi mester por ning'é pasobra mi a mi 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 a smak e kos dushi ku Dios ta duna mi riba e di shete dia. Mi no por kambi'é pa e promé. I nan nos tin ku yega. Right? Anto mi no sa si mi tin nan ainda. Right? Pasobra nos por bisa yen go ku boka, pero si nos no eksperensi'é, ora ku e ora yega nos ta bai skohe promé di siman ku tur su benefisionan. Right? So e ta bai bin ku hopi benefisio. Right? I desventaha pa e esnan ku ta warda di shete. Ok, mi tin ku klausurá rápidamente aki mi rumannan. Spera ku e parti ku nos ta trata awe te asina leu ta yuda nos. Spera ku el a yuda awe. Danki ruman Heiber tambe ku a bin ku e partinan di Danki na nos konflikto bon di Dios. siglos. Yes, ku a yuda sa fortalesé e tema djawe grandemente i otro rumannan tambe. Bon, nos ta bai sera ku un palabra di orashon. Laga nos resa. Tata di amor, permití, Señor, Señor, ku e tema djawe ku nos a studia por ta un jump start pa nos por bai kue e tópiko di Sabat aki, Señor, bèk pa wak kiko ta enserá realmente. Kiko ta e eksperensia ku bo ke pa nos tin riba e di shete dia aki pa ku bo? Señor, aki dos dia nos a drent'é. Nos a drenta e Sabat un bia mas. Pero Señor, yuda ku nos por eksperensiá algu otro ku nos no a eksperensiá promé den waramentu di bo Sabat. Laga nos por mir'é i sinti bèrdat e Sabat komo un delisia ku nos por anhelá pa e dia aki yega pa kaba, pa nos por drenta den bo presensia. Kaminda nos por lubidá nos mes palabranan, nos mes kosnan di nos mes gana, ku tur e kosnan aki por keda tras, pasobra nos ke abo, manera Maria a pasa tempu na na bo pia, a tanten ku Marta ta den kushina, Maria a pasa e tempu aki ku bo, Señor, tempu di kalidat, asina nos ke pas'é ku bo riba bo Sabat. Danki Señor, prepara nos. Nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen. Amen. Bueno, mi rumannan stay tuned, otro siman cu Dios su poder, candela. Amen. Danki Celeste, danki. Amen. Danki mi Oracion. ruman. Sí, Sabbat mas completo. Yes. Mi rumannan, nos ta tende di otro ora. Amen. Feliz dia, Amen. rumannan. Feliz Bendicion. dia, mi ruman. Thank you, Steven. Sí. Amen. Dank bless you. Blessing. Feliz dia. Feliz dia. Uno, dos, tres. Nos ta sera, rumannan. Nos ta wara bosnan awe nochi. Na nos vigilia for di mitar di shete te dies or djanochi ku kontinuashon di e tremendo tema Daniel 11, 41, 42 i 45. Nos ta warda bosnan.